Mae bore da, croeso cynnes i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n braf eto cael cwmni gyda'n gilydd ar bore braf ar ddydd Sul fel hyn. Croeso arbennig os yn ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Yn gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos ato ni wrth i ni gyd addoli. Fe chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa y bore yma. Ac yna aroswch gyda ni yn Banet ar ôl yr Oedfa, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ac yr oedolion am gwarter i 12. Ac yna yn yr wythnos, cofiwch bod gweddi nos Fawrth am gwarter i 8 fan hyn. Ac yna cyfle i drafod Emyr gyda Wyn am 8 o'r gloch nos Iau ar-lein. Does dim clybiau nos Wener, bydd dim ysgol Sul wythnos nesaf gan bod i'n wyliau ysgol. A cofiwch wedyn bod casgliad y mis yn mynd at waith Lydia Adams yn Slovenia. A ni'n casglu ar gyfer hynny trwy mis Mai. O fod i mlaen, tan ddydd Iau, mae Emyr yn mynd i'r Bala at retreat gwynedogion Cymraeg i Frynigroes. Ac felly ni'n cofio amdano ti fyna Emyr yn gweddio bod hi'n profi bendith Duw a gweddill y gwynedogion hefyd. A fyddai'n gweddio amdano chi yn ystod yr wythnos. Ac yna Sul nesaf, os Duw e'n mynd, bydd Emyr yn pregethu yn eglwys ar Nghalefin Nghaerfyrddin, a bydd Pari Davies o'r eglwys honno yn dod i wendigaethu gyda ni. Dyna'r coeddiadau. Newn ni ddechrau'r Oedfa wrth droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sydd yn nabod pob un ohono ni. Yn wir, ti'n gwybod beth yw'n dymuniadau ni y bore yma, ond yn fwy na hynny, ti'n gwybod beth yw'n anghenion ni. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sy'n gallu ganddo fe ddiwallu pob angen. Ac yn wir bod ti'n gallu wneud hynny i ni bore yma trwy dy air di, trwy'r gwasanaeth hwn, bod ysbryd di ar waith trwy dair di yn gweinidogaethu i ni. Ac arglwydd ni'n gweddio yn neud i felly. Peri bod ni'n gwrando ac yn addoli ac yn ymateb i'r hyn sydd gyda ti ddweud. Ac ni'n rhyfeddu arglwydd bod yr un gair yn gallu bod yn benodol i bob un ohono ni, nid yn unig fel unigolion, ond fel eglwys y bore yma. Ac arglwydd ni'n gweddio, nid i roi clistiau ni i wrando, nid i roi calonau ni i ymateb yn gywir i'r hyn sydd gyda ti ddweud. Arglwydd ni'n gweddio felly i ti fod gyda Emyr wrth i fe yn harwen ni, a bydded yr Oedfa gyfan, canu, a'r gweddio, a'r darllen, byddai'r cyfan o Dduw wrth dy fodd di ac ein lles ni. Arglwydd, neu di bendithio os gwyl dy fod yn dda. Does dim gwerth i ni neu dim byd heb o ti yn gweithio. Arglwydd felly, ni'n erfyn arna ti, gofio dy enw mawr dy hun. A neu di ogoneddu Crist arglwydd y bore yma, trwy'n bendithio ni. A ni'n gofyn hyn yn ei enw e. Amen. Ni ganwyd yn gilydd o Cwmpawd 2, rwy'n 51. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir beth ei fesur. Fe rofodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu mawl yn gilydd. Fe
cario ymlaen bore yma i edrych yn llythyr cyntaf Paul at y Cornithiaid. Ac ni'n mynd i edrych bore yma ar ail hanner y bennod gyntaf. Felly 1 Corinthiaid pennod 1. A ni wedi cyrraedd adnod 18. A ni'n mynd i ddarllen o adnod 18 ymlaen i adnod 31, ymlaen i ddiwedd y bennod. Dyma'r ein Duw ni. O ble gyda gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth. Ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. Mae'n ysgrifenedig. Dinistriaf ddoethineb y doethion a dileaf ddeall y deallus. Pa le mae'r un doeth? Pa le mae'r un dysgedig? Pa le y mae ymresymydd yr oes bresennol? Oni wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb? Oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw trwy ei ddoethineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb yr hyn rydym ni yn ei bregethu, achub yr rhai sydd yn credu. Mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddio. A'r Groegiaid hwythau yn chwilio am ddoethineb. Eithir na ni pregethu yr ydym Grist wedi ei groes hoelio. Yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Ond i'r rhai a alwyd yn Iddewon a Groegiaid, y mae yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. Oherwydd mae ffolineb Duw yn ddoethach na doethineb ddynol, a gwendid Duw yn gryfach na chryfder dynol. Ystyriwch sut rai ydych chwi a alwyd, gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth. A phethau gwan y byd a ddewisodd Duw i gywilyddio'r pethau cedur. A phethau distadl y byd, a phethau dirmygedig a ddewisodd Duw. Y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly ni all neb yn ffrostio ger bron Duw. Ond trwy ei weithred ef, rydych chwi yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrthy, yn gyfiawnder a sancteiddhad a phrynedigedd. Felly, fel mae'n ysgrifenedig, y sawl sy'n ymffrostiad yn yr arglwydd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Mae Lois mynd i ddod i roi stori'r plant nawr. Bore da bawb. Da. Bore ta. Fi gwestiwn i'r plant. Beth ych chi'n dda am wneud? Yes, Eta. Ti'n dda am wneud gymnastig, wyt ti? Seffo, beth ych ti'n dda am wneud?
Ti'n mynd gwybod, o Seffo, neu rannu gyda chi, yn dda am chwarae Flores Lava. Yn dda iawn. Unrhyw un arall, beth ych chi'n dda am wneud? Beth ti'n dda am wneud, Elsie? Cofio pethau? Waw, da iawn ti, mae hwnna'n wych. Mae dy fi fan hyn brawf o rhywbeth o'n i'n dda amdano pan o'n i'n fach. A mae hwn yn hen. Mae tis dysgrif gyda fi fan hyn. Dwi'n gwybod faint o'r oedolion sy'n cofio darllen difyr yn yr ysgol. A mae hwn yn gweud llongyfarchiadau i Loes Dafydd, Ysgol Rhyd y Pennau, Aberystwyth, dim Caerdydd, ar ddarllen 20 llyfr Cymraeg yng nghynllun darllen difyr. Chi'n gweld bod hwn yn hen, 1993-1994. Cyngor Sir Dyfed, oedd Ceredigion yn hyn yn bodoli amser ni. A ges i hyd yn oed fathodyn yn gweud llancwr llyfrau. O'n i wedi darllen 20 llyfr Cymraeg, felly ges i disysgrif. A chi'n gallu gweld bod fi'n falch iawn ohono fe. So mae'n farciau blwtac. Oedd wedi bod ar y wal gyda fi, so ni'n falch iawn ohono fe. I'r byd, pethau fel hyn, ennill, bod yn boblogaidd, llwyddo mewn byd, yw pethau gorau. Dyma beth sy'n rhoi yn gwerth ni i ni. Os oes gyda ni'n lot o arian, os dyn ni'n enwog, os oes pawb yn nabod ni, bod ni'n llwyddo. Pethau fel hyn, mae pawb yn ymfalchio ynddo. Ond i ni Gristnogion, dim pethau fel hyn sy'n rhoi'n gwerth go iawn i ni. Mae'n gwerth go iawn ni yn hwn. Ac i bobl y byd, mae hwn yn beth rhyfedd iawn i fod yn falch ohono. Yn Emyr yn darlleniad, sydd yn ddio'r gair ymffrostio. Chi'n gwybod beth yw ymffrostio? Na? Bod yn falch a brolio a dweud, dwi wedi gwneud hyn, dwi'n wych. Drychwch, dwi wedi darllen 20 o lyfrau Cymraeg. Ond, o flaen Duw, ddim y pethau yma sy'n rhoi'n gwerth i ni. Hyn sy'n rhoi'n gwerth i ni. Iesu Grist. I'r byd, mae hwnna'n swnio'n rhyfedd. Pam fydden ni yn ymffrostio, yn brolio, am rhywun o farw ar y groes? Dyw hwnna ddim yn dangos nerth a cryfder a gallu. Ond i ni fel Cristnogion, ni'n gallu ymffrostio yng ngwaith Iesu Grist. Dim ond trwy waith Iesu Grist ni'n gallu dod at Dduw. Does dim pwynt i ni fynd at Dduw gyda tystysgrifau gwobrwyon a gweud, drych beth dwi wedi wneud. Achos i Dduw, beth sy'n bwysig yw bod ni yn ymffrostio yn Iesu Grist, yn caru Iesu, a bod gyda ni ffydd ynddo fe. A dyna sut mae Duw yn gweld ni, fel plant i Iesu Grist. Pan chi'n clywed y gair ymffrostio, cofiwch bod chi'n ymffrostio yn bod yn falch yn Iesu Grist, ac yn dim byd arall. Diolch. Diolch, Loes. Ni'n mynd i ganu eto yn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 19. Gan yma'n sôn am yr arglwydd Iesu. Yr un oedd efo gogoniant cyflawn gyda'r tad cyn bod y byd. Yr un oedd efo pob reswm i ymffrostio. Be mae e'n gwneud? Wel, roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiais ti dy hun. Duw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Yr arglwydd Iesu yn dod mewn gwendydd, yn dod i wasanaethu, yn dod i achub. Na ni sefyll i ganu dyn gilydd. Aula
ni weddio dyn gilydd. Nawr ni droi at Duw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw. Wnaethon ni ddod ger dy bron di y bore yma. I ni'n cyffesu. Mor aml arglwydd i ni'n gallu bod yn falch. Mor aml i ni yn gallu ymffrostio yn o'n i'n hunain. Ymffrostio mewn pob math o bethau arglwydd. Pethau i ni wedi cyflawni, pethau sy'n wir amdano ni. O dad, ni'n gallu ymffrostio ac ymfalchio ac ffeindio ein gwerth a'n hunaniaeth ni yn y pethau hyn, fel oedd Lois yn ein atgoffa ni fyna. O dad, yn aml iawn ni'n gallu dibynnu ar y pethau hyn. O dad, ni'n gwybod bod hynny mor ffôl arglwydd. Dyw pethau'r byd yma ddim yn ddigon a dyn nhw ddim yn para ac yn sicr dyn nhw ddim yn gallu ein gwneud ni yn iawn gyda thi. O arglwydd. Ni'n diolch felly fod yna ffordd. Ffordd i nesau ato ti. A hynny trwy yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch fod e wedi dod a di dod mewn ffordd oedd yn edrych mor wan, mor analluog, mor ffôl. Diolch i yn wir fod e wedi dod nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Diolch fod e wedi gwisgo tywel am ei ganol a golchi traed ei ddisgyblion a diolch fod e wedi mynd i'r groes dros ni. O arglwydd. Cadw ni rag yn ffrostio mewn unrhyw beth, ond yn o ti a dy gariad di a'r hyn rwy ti wedi wneud ac aberth yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. A dad wrth i ni ddod yn hyd y bore yma, ni'n gwybod arglwydd yng ngolwg y byd fod beth i ni'n ei wneud yn edrych yn ffôl ac yn wan ac yn ddibwrpas. Bod ni'n dod i'r ystafell yma mwyn canu ac mwyn darllen hen lyfr ac mwyn siarad gyda Duw. Arglwydd, ni'n gwybod bod y llawer o bobl yn chwerthin am ein pennau ni ac yn meddwl bod ni'n gwastraffu'n hamser ni. Da, ni'n diolch yn hyn bod dy ddoethineb di a dy nerth di yn dangos ei hun. Diolch wrth i ni ddod ynghyd fel dy bobl di yn frodyr a chwiorydd. Diolch wrth i ni ddod a chanu mawl. Diolch wrth i ni ddod a darllen dy air. Diolch wrth i ni ddod a dy geisio di mewn gweddi. Ac diolch dy fod ti yn dod yn agos. A diolch bod dy bresenoldeb di yma yn ein plith ni. Diolch yn bod ni yn gallu clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Diolch bod ti yn ymwneud â ni ac yn gweithio yn ein calon ni ac yn ein adeiladu ni, yn ein ffydd ni ac yn ein nerthu ni, yn ein cysuro ni. O arglwydd i ni am dyfolu di. A dy bod ti wedi trefnu ffordd i unrhyw un, i ei rai fel ni, i gael dy nabod di, a dy alw di yn dad. O arglwydd. Helpa ni y bore yma. Helpa ni weld ac i ddeall ac i gredu'r pethau hyn. Dad, ni methu gwneud hynny ar ben yn hunan. Yn ymateb naturiol ni i'r pethau hyn fe ddiwfftio ac anwybyddu. Dad, dere, nawr, a siarad â ni trwy yr ysbryd glân, gweithio yn ein calonau ni, os wedi di fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti am yr efengil. Diolch fod hyn yn newyddion da i bob un sy'n credu arglwydd.
Diolch fod yna neb wedi ei cau allan fel petai. Oedd y pobl o bob llwyth a iaith a chenedl, pobl o bob rhyw, bob statws gymdeithasol, unrhyw un sy'n barod i gredu ac i ymddiried ei hunain i'r Crist croeshoeliedig. Diolch fod yna ffordd i ddod, a diolch felly bod gennym ni newyddion da i'w rhannu. Ni'n gweddio nawr dros ein byd ni a arglwydd ni'n gweld y fath angen. A mae'n frawychus arglwydd gymaint o dlodi sydd, gymaint o angen sydd, gymaint o bobl sydd yn cael eu camdrin a'i gorthrymu mewn gwahanol ffyrdd. A arglwydd ni'n torri'n calonau ni drostyn nhw ac eto ni'n gwybod bod ti yn aml iawn yn gweithio mywydau pobl felly. Rai sydd wedi gweld fod gan y byd yma ddim byd i'w gynnig. Rai sydd yn barod i ymddiried yn o ti. Arglwydd, achub felly. Achub, a dangos i ni, dangos i bobl ein gwlad ni hefyd. Maint ei hangen. Ger dy fron di, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n gofyn felly am ys i fod gyda ni nawr. Dangos i ni dy fawredd a dy ddoethineb a dy allu di y bore. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 124 yn y llyfr Emyr. Geiriau mae'n adleisio rhai'r adnodau ddarllenon ni. Sancteiddrwydd yw'r oen di'n am, hyfiawnder, amdoethineb, fy mhrynedigaeth o bob plan, fy new i dragwyddoldeb. Dyma pwy yw'r arglwydd Iesu ni, mae'n bopeth. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Un o gyfansoddwyr mawr y byd gorllewinol, o leia, oedd J.S. Bach. Os mae Bach
chi bod i weid, ond yng Nghymru bach neu galw yn dyfa. Johann Sebastian Bach. Ac pan oedd Bach yn cyfansoddi cerddoriaeth, bydde fe'n sgwennu 2 beth ar y papur. Y peth cyntaf bydde fe'n ysgrifennu oedd dynamics. A be yw dynamics? Term cerddorol am sut mae darn fod i gael ei chwarae, beth yw'r naws. So mae'n fod i'n neud i chi deimlo, ydy e'n gyflym neu'n araf, ydy e'n swnllyd neu'n dawel, so mae'n cael ei gyflwyno i chi. Ac yna, ar y diwedd, bydde JSB yn ysgrifennu 2 llythyrau. Ond nid JSB, nid i initials ei hun oedd e'n ysgrifennu S-D-G. Oedd yn sefyll am soli Deo Gloria. Be mae'n ni'n golygu yw gogoniant i Dduw yn unig. Dyna oedd ei fwriad wrth gyfansoddi ac wrth gyflwyno y gerddoriaeth yma, gogoniant i Dduw yn unig. Nawr bore yma, wrth i ni edrych ar yr adran yna, darllen o'n ni, mae'n adran gyfoethog. Wrth i ni feddwl am beth mae Paul yn sgwennu fan hyn am yr efengyl, am gair y groes. Mewn ffordd, ni'n mynd i weld rhywbeth tebyg. Ni'n mynd i drilio tipyn o amser yn meddwl am dynamics yr efengyl. Hynny yw, beth yw naws yr efengyl, beth sy'n nodweddu'r neges yma am yr arglwydd Iesu Grist. Ond yna, wrth i ni gyrraedd y diwedd, beth ni'n mynd i weld yn hollol glir gobeithio yw bod y cwbl soli Deo Gloria, gogoniant i Dduw. Nawr, os o'ch chi ddim gyda ni tro diwetha, be welon ni yn yr adran bach diwetha oedd bod y Cornithiaid wedi bod yn cwmpo mas. Ond nhw wedi bod yn dadlau ac yn ymbyleidio, yn ffurfio factions bach. A reswm pam bod nhw wedi bod yn gwneud hyn yn y bôn oedd achos bod nhw wedi colli golwg ar yr efengyl. Wedi colli golwg ar dynamic yr efengyl, wedi colli golwg ar y ffaith bod y cwbl gogoniant Duw a nid gogoniant i ddynion. Ond nhw wedi mynd i bwysleisio pethau dynol. Pwysigrwydd bod yn ddoeth, pwysigrwydd bod yn impressive, pwysigrwydd bod yn lwyddiannus. A sgil effaith hynny felly oedd bod nhw wedi ffurfio eu hunain mewn i ryw grwpiau bach oedd yn dilyn pregethwyr gwahanol. Fi'n meddwl mae Paul yw'r gorau, fi'n meddwl mae Apollos yw'r gorau, fi'n meddwl mae Cephas neu Pedr yw'r gorau ac yn y blaen. Mae Paul fan hyn yn trio cywiro nhw, mae'n trio dod nhw nôl at ei gilydd. A'r ffordd mae'n gwneud hynny yw ei atgoffa nhw yr efengyl. Mae fel petai'n dweud wrthyn nhw, chi di anghofio y pethau mwy o sylfaenol. Chi di anghofio mae dynamic yr efengyl yw nid mawref a impressiveness a rhywbeth fel yna, nid nerth a doethineb, ond mae'n neges am Grist. Croes hoeliedig. Mae'n neges sy'n dod atoch chi mewn gwendid a gwarth. Mae'n neges sydd yn allanol o leia'n edrych fel ffolineb a methiant. Ac eto dyma'r union ffordd mae Duw wedi trefnu mwyn achub gogoniant iddo fe ei hun. Trowch dy fi, trowch i'r adran. Y peth cyntaf eisiau ni weld yw yr egwyddor. Beth yw'r egwyddor, y principle sylfaenol sy'n cael ei gyflwyno i ni fan hyn. Mae Paul yn rhyw fath o grynhoi ei ni yn adnod 18. Mae'n dweud o ble gyd, y gair am y groes, neu gallwch chi
gyfieithu hwnna, y pregethu, y neges am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth, ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydw. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, mae neges y groes yn gallu cael ei weld mewn dwy ffordd. Okay? Mae'r efengyl fel Marmite, ond mae e wir fel Marmite, achos gyda Marmite, maen nhw'n dweud you either love it or you hate it. Mae rai pobl sydd yn y canol yn does. Nid fel mae'r efengyl, meddwl Paul. Mae'r ffordd ych chi'n gweld y groes, mae'r ffordd ych chi'n gweld y neges yma yn dangos ar ba lwybr ydych chi arni. Ydych chi ar lwybr colledigaeth sy'n arwain ar farn Duw ac at effer, achos tragwyddol, neu ydych chi ar lwybr iachawdwriaeth, y llwybr sy'n arwain at fywyd tragwyddol. I lawer o bobl, maen nhw yn gweld y gair am y groes fel ffolineb. What a load of rubbish. Maen nhw'n dweud, beth? Chi'n credu'r pethau yma? Chi'n credu mewn Duw? Chi'n credu bod y Duw yna yn rhyw fath o dri mewn un? Dwi ddim yn gwneud sens. Chi'n credu bod y tad wedi anfon y mab i'r byd yn nerth yr ysbryd glân? Chi'n credu bod Duw wedi dod yn berson yn un ohono ni? Chi'n credu bod wedi cael ei eni yn y dre bach di-nod yna yn y dwyrain canol? Chi'n credu bod Duw wedi byw fel saer yn gwneud byrddau a chadeirio am rai blynyddoedd, ond wedyn bod wedi cyhoeddi mae fe yw'r Meseia, y brenin, a wedyn di marw ar groes mwyn achub chi o'ch pechodau? Chi'n credu mae dyna cynllun Duw ar gyfer y byd? Rubbish, nonsense. Sa'n mynd i gredu hynny? Achos yn allanol, mae'r neges yma i'w weld fel peth ffôl. Be mae Paul yn dweud yw, os mae dyna sy'n wir amdano chi, os ych chi yn ymddiried yn eich doethineb ac yn eich gallu'ch hunan yn hytrach nag yn y neges yma, chi ar lwybr sy'n arwain i ddistrin. Ond yna, meddwl Paul, i eraill mae'r groes yn rhywbeth gwahanol iawn. I ni sydd yn credu, dyma gallu Duw. I ni sydd yn credu yr newyddion da yma, bod Duw wedi trefnu ffordd, a bod Duw wedi gwneud y pethau hyn i gyd, a bod Duw wedi'n caru ni, pobl fel ni, dyma'r ffordd i iachawdwriaeth ac i fywyd. Pan ych chi'n gweld, dyma trefn rhyfeddol Duw. Pwy fydde di gallu dyfeisio'r fath beth? Pwy fydde di gallu dychmygu y fath beth? Dyma sut mae person yn dod yn iawn gyda Duw. Mae'r egwyddor yn fyr. I rai pobl, maen nhw'n mynd i weld y groes fel ffolineb. I rai, maen nhw'n mynd i weld e fel gallu Duw iachawdwriaeth. A be fi eisiau chi mewn ffordd i holi chi'n ar y pwynt yma yw hyn, sy'n chi'n gweld y groes? Pan ych chi'n clywed am Iesu Grist, y Duw ddyn? Pan ych chi'n clywed am yr Meseia croeshoeledig yma? Pan ych chi'n clywed bod yna ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw, ond fod wedi byw bywyd perffaith a di roi ei fywyd yn aberth drosto chi. Pan ych chi'n clywed ac yn meddwl am y person yna, y person di-bechod yna, yn hongian ar groes efo hoelion trwy ei arddyrnau, trwy ei draed a gwaed yn llifo lawr i ben o lle oedd y goron o fraen yna, y dyn yna'n hongian mewn gwendid a
ac efo poer arno fe. Be chi'n gweld? So mae hwnna'n neud i chi deimlo? Be chi'n gweld e fel rwtsh, fel nonsens, fel ffolineb? Neu os yna rhywbeth yno chi sydd yn rhyfeddu ac yn llawn cariad? Be mae Paul yn dweud, mae'r ffordd ni'n gweld y neges, mae'r ffordd ni'n derbyn y neges yma'n dangos beth sy'n wir amdano ni, ger bron Duw. Nawr pam te, na'r egwyddor, pam bod Duw wedi trefnu pethau fel hyn? Ond ni'n dod nawr at yr ail bwynt, yr esboniad, yr ail bwynt chydig yn hirach. Drychwch ar adnodau 19 i 25. Mae'n ysgrifenedig, hynny yw, mae'r Beibl, ysgrythurau'r Hen Testament yn dweud, dinistriaf ddoethineb y doethion, a dyleiaf ddeall y deallus. Pa le mae'r un doeth? Pa le mae'r un dysgedig? Pa le mae ymresymydd yr oes bresennol? Ond i wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb. Oherwydd gan fod y byd, yn noethineb Duw, wedi methu adnabod Duw trwy ei ddoethineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb yr hyn rydyn ni yn ei bregethu achub y rhai sydd yn credu. Mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddion, a'r Groegiaid hwythau'n chwilio am ddoethineb, eithir na ni pregethu yr ydym Crist wedi ei groes hoelio. Yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd, ond i'r rhai a alwyd, yn Iddewon a Groegiaid, mae yn Grist. Gallu Duw a doethineb Duw. Oherwydd mae ffolineb Duw yn ddoethach na doethineb ddynol, a gwendid Duw yn gryfach na chryfder dynol. Mae Paul fan hyn yn treul esbonio pam fod Duw wedi trefnu e felly. Pam bod e ddim wedi anfon Meseia milwrol, cryf, llawn pŵer a nerth, amlwg i drechu ei elynion. Pam bod e ddim wedi anfon Meseia clyfar, academaidd, oedd yn gallu datrys problemau'r byd trwy ei ddyfeisgarwch ei hun. A be mae Paul yn dweud yw hyn, dyma oedd cynllun Duw o'r dechrau. Mae'n dyfynnu o'r Hen Testament, mae'n neud yn glir bod Duw wedi trefnu a wedi addo bod yn mynd i ddinistrio doethineb y byd yma. Mae'n mynd i troi'r byd ben ei weired fel petai. Mae Paul yn dweud bod gan Duw gynllun mwyn dangos bod dibynnu ar nerth neu dibynnu ar ddoethineb yn beth twp i'w wneud. Mae gan Duw gynllun mwyn ein darostwng ni. Mwyn i ni orfod plygu ger ei fronau a cydnabod ni methu achub yn hunan trwy ein nerth ni, ni methu achub yn hunan trwy ein clyfrwch ni, ni'n gorfod just credu, ffydd, ymddiried mewn rhywbeth sydd yn edrych fel ffolineb a methiant llwyr. Chi'n gweld fel pobl syrthiedig, pobl pechadurus, mae yna rhywbeth yno ni gyd sydd eisiau achub ein hunan. Dyna'r default. Chi ddim eisiau ymddiried mewn neb arall, chi eisiau achub eich hunan rwsut. I'r Iddewon, oedd hwnna'n amlygu ei hunan, meddwl Paul, yn y ffaith bod nhw'n chwilio am arwyddion. Ond nhw eisiau gweld rhywbethau mawr, ond nhw eisiau gweld i gelynion nhw'n cael eu concro. A na pam, yn gwyn, idogaeth Iesu, tro ar ôl tro, mae'r Iddewon yn dod at yna, maen nhw'n gofyn am arwydd. Maen nhw eisiau gweld rhywbethau nerthol, rhywbethau grymus. I'r Groeged, yr cenhedloedd eraill, ond nhw'n chwilio am ddoethineb. Ond nhw eisiau ymresymu a deall popeth, achos o'n nhw'n gweld mae dyna'r ffordd at fywyd fel petai.
Be o'n nhw'n gwneud? Wel, o'n nhw'n trial achub eu hunan. O'n nhw'n dibynnu ar y syniadau yma o nerth a doethineb, a ni gyd yn gwneud hynny rwsut. Na pob un ohono ni yn naturiol ni'n chwilio am bethau fel pŵer, dylanwad, cyfoeth, llwyddiant, doethineb. Ni gyd eisiau mwy o arian yn y banc, ni gyd eisiau swydd sydd yn fwy parchus, efo fwy o awdurdod, ni gyd eisiau fwy o llythrennau ar ôl ein henwe ni gyd eisiau datblygu rhyw sgil, ni gyd eisiau datblygu ein corff, neu beth bynnag yw, Pam? Achos ni'n dibynnu arno ni'n hun, ni'n dibynnu ar y pethau yma. A be mae Paul yn dweud fan hyn yw, mae Duw wedi trefnu pethau mwyn dangos yn glir bod y ffordd yna yn wastraff amser. Mae Paul yn herio fan hyn, mae'n gweud, lle mae'r bobl doeth i gyd? Lle mae'r ymresymud? Lle mae'r bobl clyfar? Mae Duw wedi dangos, mae nid yna'r ffordd. Dyw'r pethau yna ddim yn gallu achub. Be mae Duw wedi gwneud yw troi'r cwbl ar ei ben trwy ddweud yr unig ffordd i fod yn iawn gyda fi yw trwy ffydd mewn Crist croeshoiedig. Hynny yw, yng ngolwg yr Iddewon, gallwch chi ddim cael darlun fwy gwan na hyn. Rhywun oedd wedi ei wrthod nid yn unig gan y byd, ond wedi ei wrthod gan fi. Un oedd yn dod nid efo byddin mwyn concro, ond un oedd wedi cael ei ddinistrio ar groes. Ac i'r Groegiau, dy rai oedd wrth ei bodd efo syniadau a philosophy a doethineb. Allwch chi ddim meddwl am syniad fwy gwirion na hyn, bod Duw rhywsut yn mynd i achub ni trwy'r corff gweidlyd yma'n hongen yng ngres y dydd. Mae'n swnio fel nonsens. Well, that's the point. Mae Duw yn ei ddoethineb ac yn ei nerth wedi trefnu ffordd sydd yn edrych yn allanol mor wirion, mor wan, fel bod ein gobaith ni yn llwyr ynddo fe. Wel, sdim ots pwy i chi. Sdim ots os ych chi yn frenin efo pob math o bŵer a chyfoeth. Sdim ots os mae chi yw'r athronydd clyfraf ar wyneb y ddeiar. Sdim ots pa mor gryf i chi na pa mor ddoeth ydych chi. Mae Paul yn dweud yr unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw trysto'ch hunan yn y Crist yma. Credu fod wedi diodde, a wedi cael ei wrthod gan y byd, a wedi cymryd gwaradwydd arno fe ei hun, ac wedi cymryd cosb ein pechod ni arno fe ei hun. Dyna pam bod Duw wedi trefnu pethau fel hyn. Mwyn dangos mae fe yn unig all achub. Nawr, y pwynt yw, mae'r neges am y groes, mae hynny'n hyfryd. Mae hynny'n rhyfeddol. Mae hynny'n graslon. Mae Duw yn dweud, chi ddim angen gwneud unrhyw beth, ond fi wedi gwneud y cwbl. Dewch ato fi, na gyd fi'n gofyn yw i chi gredu. Ac eto dyw pobl ddim eisiau gwneud hynny, ydyn nhw. Falle bod chi'n meddwl, wel pwy? Pa math o bobl sy'n mynd i gredu'r neges yma? Fan hyn ni'n dod i'n trydydd pwynt ni. Yr enghraifft. Mae Paul yn rhoi living proof i'r Cornithiaid. Drychwch ar adnod y 26 i 29. Mae'n dweud, ystyriwch sut rai ydych chwi a alwyd gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel.
Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth. A phethau gwan y byd a ddewisodd Duw i gywilyddio'r pethau cedyrn. A phethau distadl y byd. A phethau dirmygedig a ddewisodd Duw. A pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly ni all neb yn ffrostio ger bron Duw. A Paul fel petai'n rhoi'r enghraifft yma nawr i'r Cornithiaid. Chi eisiau gweld doethineb a gallu Duw ar waith? O, drychwch yn y drych. Cofiwch beth sydd wedi digwydd i chi. Edrychwch o'ch cwmpas chi, meddyliwch y math o bobl ydych chi. Ys dim lot o'ch chi'n ddoeth? Chydig iawn yn eich plith chi sydd ag unrhyw bwer, neu awdurdod, neu chyfoeth yng ngolwg y byd. Chi ddim yn special, chi ddim yn impressive. A gweud y gwir, gallwn ni fynd mor bell a dweud, mae Paul yn dweud, drychwch o'ch gwmpas, pwy i chi? Chi'n nobodies. Y pethau nid ydynt. Chi'n bobl ddigon syml, chi'n bobl ddigon gwan, chi'n bobl ddigon tlawd, chi'n bobl ddigon anghennus. Chi wedi credu. Mae'r arglwydd i eich galw chi. Mae'r arglwydd wedi eich derbyn chi. Mae pobl fel chi wedi cael eich hachub chi nawr yn rhan o deyrnas Dduw. O, dyma yw gwychder yr efengil yn dyma, mae'n newyddion da i bawb. Meddwl am weinidogaeth yr arglwydd Iesu, pwy oedd yn dod ato fe? Plant, rai bach, oedd disgyblion yn trial anfon nhw i ffwrdd, mae Iesu'n gweud, na, gadewch iddyn nhw ddod ato fe. Y cleifion, y tlodion, gwahan glwyfus, oedd neb arall eisiau mynd yn agos atyn nhw. Y blenderog a'r trwmlwythog, mae Iesu'n gweud, dewch ato fi. A mae hynny dal i fod yn wir heddiw wrth gwrs. Yn aml iawn, chi'n edrych ar hanes yr eglwys, a mae'n wir heddiw. Yn aml, mae bendith Duw yn amlygu ei hun yn rhif y rai mwyaf tlawd a gwan a difreintiedig. Pam? Wel, yn rhannol, achos bod nhw yn barod i gyfaddef eu hangen nhw. Mae pobl sydd heb unrhyw beth yn y byd yma yn fwy parod i weld hynny a sylweddoli hynny a chydnabod mae ei unig gobaith nhw yw yr arglwydd. A achubiaeth maen nhw'n gweld, sdim byd gen i. Fi methu achub fy hun a felly fi'n mynd i trystio yn mae eisiau fi. Waw, maen nhw'n dod ato fe. Lle mae dyna rhan o'n problem ni yng Nghymru. Ni ddim yn gweld llawer o fendydd. Pam? Achos bod pobl ddim yn gweld eu hangen nhw. Ni'n aml yn gyfforddus iawn yn dyn ac mae hynny'n beryglus achos ni'n dibynnu ar bethau'r byd yma hytrach na dibynnu ar Dduw. Mae Paul yn dweud, chi eisiau gweld enghraifft o'r efengil ar waith? Wel, drychwch. Dyma'r math o bobl mae Duw yn ei ddewis, y math o berson mae'r gymdeithas yn troi cefn ac yn anghofio amdano nhw, ond mae Duw eisiau nhw. Mae Duw eisiau chi hefyd. Mae Duw eisiau chi ddod ato fe ac i gyffesu eich angen ac i ymostwng ger ei fron. Diolch beth, dyw'r geiriau yma, dyn nhw ddim yn rhai absolute. Paul yn dweud, nid oes rhyw lawer yn y stori am wraig. Llawer ohonoch chi'n siŵr bod wedi clywed amdani hi. Selina oedd ei enw hi, the Countess of Huntingdon. Oedd hi'n byw nôl yn y 19th ganrif, ac fel chi'n dyfalu o'r teitl, oedd hi'n berson cyfoethol. Oedd hi'n berson a llawer o ddylanwad. Ond oedd hi yn Gristion.
ffrind da gyda y pregethwyr enwog y Whitfield a'r Wesleys. Yn ôl pob tebyg, oedd hi'n hoffi dweud hyn. I thank God for the letter M. Wel, beth? Pam? Wrth gwrs yn Saesneg, mae'r adnod yna'n gweud, not many of you were wise, and not many. A fi'n gweud bod ni'n diolch i Dduw am y llythyren yma. Achos, heb hwnna, bydde fe not any of you. A bydde hwnna di cael hi allan. A fi'n gweud, na, diolch. Mae rhywun fel fi, gyda breintiau, pob math o bethau, fi'n gallu cael yn achub hefyd. Diolch am hynny. A diolch bod Duw yn gallu'n hachub ni am llawer yn ein plith ni. Ni yn gyfforddus, mae dyn ni llawer o bethau. Ond diolch i Dduw, mae fe sydd yn achub. I ddoethineb ei allu yw yr efengil, nid ni. Nid ni. Felly ni wedi gweld dynamic yr efengil. Y syniad yma, trwyddi draw, mae Duw yn dangos bod e'n achub trwy rhywbeth sy'n, ei weld yn ffôl ac yn wan ac yn gywilyddus. Pam? Pam gwneud hyn? Wel, yn fyny ni'n dod i'r pwynt ola. Yr effaith. A'r effaith, wrth gwrs, yw bod y gogoniant i gyd yn mynd i Dduw, soli Deo Gloria. Diolch ar adnodau 30 a 31. Ond, trwy ei weithred ef, yr ydych chwi yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni, oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddad a phrynedigaidd. Felly, fel mae'n ysgrifenedig, y sawl sy'n ymffrostio, ymffrostied yn yr arglwydd. Mae petai iachawdwriaeth yn rhywbeth o'n i'n gallu ei brynu, rhywbeth o'n i'n gallu ei ennill, rhywbeth o'n i'n gallu ei wneud, rhywbeth o'n i'n gallu ei ddysgu os o'n i'n ddigon clyfar, rhywbeth o'n i'n gallu cyfrannu ato fe mewn unrhyw ffordd, bydde mantais gyda rai ohono ni. Mae rai ohono ni yn fwy clyfar na'n gilydd, mae rai ohono ni yn fwy cyfoethog na'n gilydd. Os o'n i'n gallu cyfrannu at ein iachawdwriaeth ni, bydde lle gyda ni i ymffrostio yn ein hunan. O ie, fi'n falch bod Duw di achub, ond chwarae teg i fi hefyd. Dyna pam bod trefn Duw mor wych, mor ddoeth, mor rymus. Achos fe sydd wedi gwneud y cwbl o'r diwedd i'r dechrau. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw chi nawr trwy ffydd i chi yng Nghrist, a dyna sydd i chi'n derbyn popeth. Nid achos pwy i chi, nid achos beth i chi wedi wneud, nid achos eich clyfrwch chi, ond y ffaith bod chi nawr yng Nghrist. Fe yw ein doethineb ni. Fe nawr sydd yn ein harwain ni yn ein ffordd o fyw. Fe nawr yw ein cyfiawnder ni, oherwydd pwy yw ni'n gallu cael ein derbyn gan y tad. Fe yw ein sancteiddad ni, fe nawr sydd yn newid ein bywyd ni i fod yn fwy tebyg i yr hyn rydyn ni fod. Fe yw ein prynedigaeth ni, mae di'n gosod ni'n rhydd, a wedi'n prynu ni fod yn eiddo arbennig iddo fe ei hun. Mae popeth yn dod yng Nghrist. A felly does dim byd arall i'w wneud, oes e, ond plygu ger bron Duw a roi'r gogoniant iddo fe. Y sawl sy'n ymffrostied yn yr arglwydd. Be sydd dyn ni am folchi ond fe? Be sydd dyn ni i frolio amdano fe?
pam oedd y Cornithiaid yn ei ddod nôl at un, ond pam oedd nhw mor wirion i fynd ar ôl y pethau yma'r syniadau'r byd o ddoethineb a mawredd. Pam yn y byd bod nhw'n mynd i frolio am Paul neu am Apollos neu Cephas? Pam bod nhw'n mynd i rannu o'i gilydd? Na. Oedd eisiau nhw ddod nôl at ei gilydd. Ddod nôl i ymffrostio yn yr arglwydd. Ga i ofyn i chi eto, ydych chi wedi gwneud hynny? Ydych chi wedi troi'ch cefn ar geisio achub eich hun, dibynnu ar eich hun? Ydych chi wedi troi a di ymddiried y neges y groes? Ydych chi wedi ymostwng a di ymffrostio yn nid? E'r clod yw enw. Amen. Ganwn ni rhif 9 yn yr atodiad. Datguddiad i mi'n gyson y groes ar Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ato fi. Datguddiad i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trywanodd, yr rhai a'n gwnaeth yn rhydd. Ac ymlaen, yr i sefyll i ganu. Dad, yn diolch, bod dim byd gennym ni i'w gynnig, dy bod ti yn dy ddoethineb ac yn dy nerth ac yn dy ras di wedi'n caru ni. Diolch nawr bod y ras di
gyda ni. Ac yn ni'n gofyn nawr arno ti fod gyda ni yn bendithion ni'n hewedd. Clod i ddenw mawr dydd i. Amen.